Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Екатерина Якимова тата пирӗн хӑна, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Ульяновск облаҫӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Ҫеҫпӗл Мишши, Иван Яковлевич Яковлев, Фатых Карим премийӗсен лауреачӗ, Чӑваш Республикин композиторӗсен ассоциацийӗн пайташӗ, Раҫҫей, Раҫҫей писателӗсен союзӗн пайташӗ тата Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн пайташӗ Светлана Васильевна Асамат. Сывлӑх сунатпӑр сире, Светлана Васильевна. Пирӗн тӗлпулу ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Ҫапла пултӑр. Светлана Васильевна, эпир халь эп ҫак передачӑна хатӗрленӗ чухне пӑхса лартӑм та сирӗн ҫав тери нумай кӗнеке иккен. Вӗсем пӗтӗмпе шучӗ? 19. 19. Вӗсем хушшинче чӑвашлисем те пур, вырӑслисем те пур. Сӑмахран, сирӗн пӗрремӗш кӗнеки 86-мӗш ҫулта Хуркайӑк ҫулӗ ятпа пичетленсе тухнӑ. Ҫапла. Ӑшӑ ҫил 91-мӗш ҫулта. Стихи под настроение кайран вырӑсла каять. Радость текенни, скакало время тата ытти те, тата ытти те. Калӑр-ха тархасшӑн, эсир хӑвӑр мӗнле чӗлхепе шухӑшлатӑр? Чӑвашла ҫырнӑ чухне чӑвашла, вырӑсла ҫырнӑ чухне вырӑсла. Ун пекки пулать-и? Ну, мӗнле ан пултӑр ӗнтӗ вӑл. Кӗнекисем вот куҫ умӗнче выртаҫҫӗ кунта. Пурне те ӗнтӗ мӗнле калас, ну, ҫырнӑ чухне ӑна мӗнле калас, пыратӑн, ҫӳретӗн, калаҫатӑн ҫынсемпе. Ҫав вӑхӑтра ҫав шухӑш сан пата килнӗ шухӑш, вырӑсла-и вӑл, чӑвашла-и вӑл, вӑл ҫитӗнет санра. Ҫитӗнет, вӑл пиҫет. Вара ҫитӗнет пулассӑн вӑл чечек пек шӑтса тухать. Пиҫет пулассӑн вӑл шаркуешка пулса пек тухать сана. Вӑл, вӑл чун апачӗ пулса тухать. Ну, эп тата, каҫар, пӳлтӗм, эп тата сӑвӑсене сирне пӑхса тухрӑм та, час-часах сирӗн ҫӑлкуҫ сӑнарӗ те пулать. Акӑ тӗслӗхрен, пӗр сӑввинче валак ҫинчен валак ҫине йӑлтӑртатса сике-сике ҫӑлкуҫ ҫути куҫне хӗссе ман кулӑпах йӑлтӑртатать. Тата чылай сӑвӑсенче ҫав ҫӑлкуҫ сӑнарне куртӑм. Мӗн, ӑҫтан вӑл сирӗн? Мӗн каласшӑн эсир унпа? Пирӗн ял ҫумӗнче Кантӑр кӳлли ятлӑ ҫӑлкуҫ пур. Мӗн ачаран эпир ҫара-ырран чупса ҫӳреттӗмӗрччӗ, кӗтӳ кӗтме каяттӑмӑрччӗ, ҫав ҫӑлкуҫ патне кайса шыв ӑсса килеттӗмӗрччӗ ятарласа. Асанне те унта илсе кайса килетчӗ пире пӗрмаях ӗнтӗ. Ҫырла, кӑмпа татма кайсассӑн ҫав ҫӑлкуҫ патне анса ҫав ҫӑлкуҫ шывне ӗҫмесӗр таврӑнман яла нихӑҫан та. Вӑл пирӗн ялтан пӗр, ну, ҫур ҫухрӑмра выртать шӑнкӑртатса. Апла пулин те ун шӑнкӑртатни ялтан илтӗнсе тӑратчӗ. Вот кӗтӳ хӑвалама анатӑн, кӗтӳ кӗтме тухатӑн, ҫав ҫӑлкуҫ сассине илтетӗн. Вӑл ӗлӗк-авал ҫав ҫӑлкуҫ патӗнче пирӗн ялсем пурӑннӑ тет. Кайран вара унта тӑшмансем тапӑннӑ-ши, ҫавӑн пек тапӑннипе ӗнтӗ вара вӗсем кӑштах аяларах аннӑ, ҫырма еннерех аннӑ ӗнтӗ. Вот ҫав кантӑр кӳлли патне халь те пирӗн мӗнсем кайса ҫӳреҫҫӗ, пирӗн ялсем кайса ҫӳреҫҫӗ, кантӑр кӳлли теҫҫӗ. Уна пӗр вӑхӑтра Асамат ҫӑлкуҫӗ тесе калатчӗҫ. Ну, ман ун ячӗпе ҫырнӑ сӑвӑсем, паллах, ҫав тери нумай. Акӑ вуласа пултаратӑп. Вӑл пӗрремӗш кӗнекене кӗнӗ. Пӗррехинче эп куртӑм. Асамат кӗперӗ пирӗн уя анчӗ. Пӗр витрене Атӑла чӑмтарчӗ, теприне кантӑр кӳлли тултарчӗ. Шывӗ йӑлтӑртатрӗ, чӑмпӑлтатрӗ. Атӑл кӗперпе салам ӑсатрӗ. Пирӗн ялӑма, пирӗн урама. Ҫумӑр витӗр сар хӗвел хӗм сапрӗ, сапрӗ, ҫичӗ тӗслӗ селӗм тӗрӗс ҫакрӗ ҫут тӗнче ҫине, пирӗн пӳрт ҫине. Сӑрнайпа палнайӑн, ҫичӗ саслӑн, чӑнкӑр турӗ ҫут кӗпер саланчӗ, ванчӑкӗ ҫивӗтӗмрен ҫакланчӗ, иленсе шух чӗремре шӑранчӗ. Унтанпа ман ҫичӗ тӗрлӗ курӑм куҫӑмра. Ҫавӑнпа, тен, ҫичӗ тӗрлӗ туйӑм чунӑмра. Илемлӗ. Ҫакӑнта эсир Асамат терӗр те. Эп таҫта вуланӑччӗ, сире ҫак Асамат хушма ята Юрий Сементерпе Валем Ахун шухӑшласа тупса панӑ тесе. Мӗншӗн Асамат? Мӗншӗн вӗсем? Мӗнле ҫаврӑнса тухрӗ асамат тени? Катерина, эпӗ сӑвӑҫ пулап тесе шутламан нихҫан та. Эп юрӑҫ пулма ӗмӗтленнӗ. Пӗчӗк чухне аннен чаплӑ кӗписене тӑхӑнса, вӑл унӑн хитре туфлисене тӑхӑнса зеркало умӗнче тӑраттӑмччӗ, явкаланса, тем тӗрлӗ юрӑсем юрласа хам ҫине пӑхса ман та юрӑҫ пулас килет теттӗмччӗ, юрӑҫ пек мар ӗнтӗ. Ман Тамар Чумакова пек пулас килетчӗ. Мӗншӗн тесен Тамар Чумакова юрлани каҫса кайса итлеттӗмччӗ. Вара чӑваш телевиденинче ӗҫленӗ чухне Тамар Чумакова пирки виҫӗ пайлӑ передача турӑм кайран. Мӗн тери телейлӗ пултӑм эпӗ. Тамара Чумакова ҫинчен ах, ятне манса карам-ха ӗнтӗ. Сад янрать саркайӑк сассипе ятлӑ кӑларӑм турӑм ун ҫинчен. Вот вара ӗнтӗ сӑвӑ ҫырап тесе шутламан эпӗ. Кайран ҫырӑнса карӗҫ сӑвӑсем Канашри педагог училищинче вӗреннӗ чухне. Вырӑсла та ҫырӑнаҫҫӗ, чӑвашла та ҫырӑнаҫҫӗ. Эп вӗсене ҫыратӑп та хуратӑп, ҫыратӑп та хуратӑп тетрадь ҫине. Эп вӗсем ҫине пӑхман та. Кайран педучилище вӗренсе пӗтерсессӗн, эп качча кайсассӑн, манӑн тетрадь атте килӗнче юлнӑ та ӗнтӗ тӑван килте. Атте вуланӑ ҫавсене. Мана калать, Светлана тет сан хитре сӑвӑсемех пур тет. Тен, вӗсене тет писательсен ҫуртне илсе кайса кӑтартмалла тет. Кам та пулин вула тухса, тен, тет сана тет, ырхак парать сан сӑввусене тет. Вара ӗнтӗ аттене итлесе эпӗ карӑм писательсен союзне вара малтан Юрий Айдашпа калаҫса лартӑмӑр. Вӑл вара пӑхса ларчӗ те ман сӑвӑсене илсе карӗ мана Юрий Сементер патне Тӑван Атӑл журнала. Вара Юрий Семенович пӑхса тухрӗ те, сан тет, хушма ят пур тет. А эп пӗлместӗп те мӗскер вӑл хушма ят, псевдоним ага-и. Ӑнлантарчӗ вӑл мана ҫавӑн пирки. Эп каларӑм, эп кун пирки шутламан терӗм. Пӗр-ик сӑвви пичетленсессӗн терӗм, тен терӗм, шухӑшлӑп-ха терӗм, ҫук терӗ. Малтанах терӗ. Пӗрремӗш хут кӑлара пӗр сӑвӑсене пирӗн журналта терӗ. Хушма ятпах терӗ. Кайран ман ҫине пӑхрӗҫ те Юрий Семен. Йӑл кулса пӑхать-иккен вӑл. Мӗн тет? Светлана Асамат тет. Лайӑх янӑрать тет. Сире килӗшет тет. Эп калап, сире килӗшет пулсассӑн мана та килӗшет терӗм. Вот вара ҫӗнех пулса кайрӗ. Валем Ахун ҫапла хушса хучӗ. Ҫав Асамат кӗперӗн ҫичӗ числен ҫуталса хӑв ятна та халӑх ятне те ҫутат терӗ. Вот вӑл пил пачӗҫ вӗсем мана ҫавӑн чухне. Чӑннипех те халӑх ятне ҫутататӑр, мӗншӗн тесессӗн чӑваш элчи пулса вӗт-ха эсӗр Раҫҫейре ҫитмен вырӑн хӑварман пулӗ. Пур вырӑнта та эсӗр чӑваш ятне ҫӳле ҫӗклесе ҫӳретӗр, тӗрлӗ ҫӗршывсенче ҫӳретӗр. Ну. Тата эп сире пӗлетӗп, эсӗр акӑ халь каларӑр, эсӗр эпир ытларах ӗнтӗ сире сӑвӑҫ пек пӗлетпӗр. Эсӗр прозаик та халӗ сирӗн проза кӗнеки тухнӑ пӗлтӗр. Композитор та эсӗр, юрӑҫ та эсӗр. Хӑвӑра ытларах мӗнле туятӑр? Юрлан чухне юрӑҫ, сӑвӑ ҫырнӑ чухне сӑвӑҫ, проза ҫырнӑ чухне прозаик. Мӗншӗн тесессӗн кашни япала вӑл ун хӑйӗн йӗрки пур. Кашни пире тыткӑнать, тытӑмлать, тилхепелет. Юрӑ-юрӑ кӗввипе. Ҫапла. Хӑй тӗртсе кӗрсе каять. Вӑл, вӑл пирӗн умра пире пулӑшса тӑракан хӑват, вӑл урхамах пек пырать туртса пире. Вот ҫавна туймалла. Ҫавна туймасассӑн, унпа пӗр шухӑшлӑ пулмасассӑн, сана ҫав ырӑ хӑватсем пӑрахса айккинелле тӗртсе хӑварма та пултараҫҫӗ. Ну, эсир фаталист. Шӑпана ӗненетӗр пулӗ? Ӗненетӗп. Эп ҫав тери ӗненетӗп. Ну, тата эсир ытларах вӗт-ха Хусанкай, Петӗр Эсин, Любовь Мартьянова сӑввисене кӗвве хывнӑ, юрӑ хывнӑ вӗсенчен. Ҫапла. Калӑр-ха, сире хӑш ҫыравҫӑ ытларах хавхалану парать? Вӗсем мана пурте хӑйне евӗрлӗ хавхалану параҫҫӗ. Уйрӑмах? Уйрӑмах тесе каламастӑп никама та. Ну, эпӗ пӗр вӑхӑтра питӗ Айхипе интересленсе кайнӑччӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн Айхи пӗр вӑхӑтра кунта вӑрттӑн килсе ҫӳренӗ вӗт-ха. Атнер Петрович панте килетчӗ вӑл, унта эпир тӗл пулаттӑмӑрччӗ поэтсем, писательсем. Вара каярахпа эпир тӗл пулма пуҫларӑмӑр. Пирӗн ӳнер музейӗнче ирттере пулса иртетчӗҫ питӗ хитре сӑвӑ уявӗсем. Эпир ӑна варатӑмӑрччӗ тем тӗрлӗ ыйтусем. Ҫав ыйтусене вӑл хуравлатчӗ васкамасӑр, ҫав тери сулмаклӑн, йӑл кулса. Вот мана ҫав тӗлӗнтеретчӗ. Вара хӑйӗн сӑмахӗсене сӑвӑсемпе ҫирӗплететчӗ. Чӑвашла е вырӑсла ҫырнӑ сӑввисемпе. Вара эп шутлаттӑмччӗ, мӗнле-ха вӑл чӑн чӑваш пулса ӳснӗ чӑваш ҫав тери хӑйне евӗрлӗ сӑнарлама пултарать ҫак пурнӑҫри самантсене вырӑсла чӗлхепе, вырӑсла. Кам ӑна пулӑшса тӑрать? Паллах, ӑна пулӑшса тӑрать вӑл унӑн тӑрӑшулӑхӗ, вӑл нумай вулани. Вара манӑн та нумай вулас килсе карӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ Айхин сӑввисене те, кӗнекисене илсе нумай вуланӑ. Ну, чӑннипе калас пулсассӑн вӗт-ха Андрей Петухи сӑввисем мӗн тери вӑйлӑ вырӑсла ҫыннисем. Ҫав вӑхӑтрах Федор Павловӑн та вырӑсла ҫыннисем мӗнле хӑватлӑ вӗсем. Но ҫав вӑхӑтрах-ха пирӗн Петӗр Хусанкай Нарспине куҫарма пултарнӑ вӗт-ха вырӑсла. Мӗнле лайӑх куҫарнӑ вӑл? Вӑл чи лайӑх куҫару шутланать пирӗн. Вот ҫавӑнпа та пире, чӑваш хӗрарӑмӗсене, эп кӑна мар вӗт-ха пирӗн вӗт Сарпи те ҫырать, Юрату та ҫырать, тата унта пирӗн нумайӑшӗ ҫыраҫҫӗ, пирӗн вырӑсла ҫыраҫҫӗ. Ҫавна пире ятлама кирлӗ мар, эпир хамӑра хамӑр тӗрӗслетпӗр. Пултаратпӑр эпир е пултараймастпӑр, а пирӗн пултармалла. Пире ҫеҫ пӗлмелле каланӑ, хастарлӑ хыт утӑмлӑ пулӑр тенӗ. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр хастарлӑ, хыт утӑмлӑ пулнине хамӑр мӗн тума пултарнипе ҫирӗплететпӗр-ҫке-ха. Мӗн тума пирӗн кая юлмалла ытти халӑхсенчен? Вот пӑх-ха эпӗ пӗлтӗр кӑлартӑм кӗнеке, хӗрарӑм чӗри кӗнеке, «Сердце женщины». Икӗ чӗлхепе кӑлартӑм эпӗ ӑна. Унта вӗт 38 чӗлхерен куҫарусем турӑм. Пурӗ 89 хӗрарӑм сӑвӑҫсен сӑввисене куҫартӑм, чӑвашла куҫартӑм. Икӗ чӗлхепе кӑлартӑм. Пӗр енче кунта вот вырӑсла, кайран кунта чӑвашла. Мӗнле янрать чӑваш чӗлхи? Вырӑс чӗлхипе шутласассӑн пӗрре те кая мар. Теприсем татах та вӑйлӑрах та янӑраҫҫӗ хамӑр тӑван чӑваш чӗлхипе. Ну, эсир чӑваш чӗлхине питӗ юратнине асӑрхарӑм. Чӑннипех те пӑхса тухрӑм кунта хӑш-пӗр сӑввисене тӗлӗнмелле илемлӗ куҫарнӑ. Сӑмахран, вулакансене, куракансене илсе вулама сӗнетӗп «Хӗрарӑм чӗри. Сердце женщины». Пӗлтӗр кӑна тухнӑ Светлана Асаматӑн куҫарӑвӗсен кӗнеки. Сирӗн ҫакӑн пек поэма пур. Атӑл ҫи Пӑлхар патшалӑхӗн тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Мӗн тени пӗлтерет ку? Эсир ӑна пытарнӑ-и, хурланса ҫыратӑр-и е сире ытларах ҫав чӑваш аваллӑхӗ кӑсӑклантарать-и, канӑҫ памасть-и? Ҫын пурӑнать, пурӑнать те вилет. Халӑх та ҫаплах. Вот вӗсем пурӑннӑ-пурӑннӑ та саланса пӗтнӗ тейӗпӗр, анчах та анчах та вӗт-ха ҫыннисем пӗчӗккӗн-пӗчӗк кайса пыратпӑр эпир. Ҫавӑнпа та ҫын кайсассӑн йывӑр тӗпре ҫӑмӑл пултӑр теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп ҫавӑн пек каланӑ та пуль. Выртӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Юртӑпри ҫӑмӑл тетпӗр пулсассӑн эпир ҫав ҫынна асӑнсах тӑратпӑр, ас илсех тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та эпир те хамӑрӑн авалхи тӑвансене асрах тытатпӑр. Асрах тытман пулсассӑн эпир Олег Цыпленков пуҫарнипе ҫавӑнти вырӑнсене кайса ҫӳремӗттӗмӗр ҫулсерен. Вӗт-ха унта эпир чун туртать унта. Ҫавӑнпа унта каякансене эпир чунташсем тетпӗр. Эпир иксӗмӗр чунташсем каларатпӑр. Чунташсем чун ҫӳреве ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Куна Олег мана калать, Светлана тет, айта-ха тет, тупапӑр тет, мӗнле те пулин ят тет. Ҫавӑнта кайса ҫӳрекенсем валли те. Эпир, эп калап, эпир унта чунтан каятпӑр теп. Ҫавӑнпа чунташсем пулсассӑн питӗ лайӑх теп. Тата эпир теп чун ҫӳревне тухса ҫӳретпӗр теп. Вот ҫын пек кӗрсе юлчӗ те вӑл. Чун ҫӳреве каякан чунташсем хӑйсен авалхи тӑванӗсем патне кайса вӗсене пуҫ таяҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӑкӑр-тӑварпа юпасем лартаҫҫӗ. Эпӗ те сӑмах май каласассӑн социаллӑ сетьсенче паян кун та Екатерина Чунташ тӑратӑп ӗнтӗ. Эп ҫав тери савӑнатӑп. Тата сирӗн час-часах, ну, халь ӑнлантӑм ӗнтӗ, ҫӗкленӗр улӑп тӑприсем тенӗ йӗркесем пур. Ку каллех ҫак чӑвашӑн аваллӑхне чӗртсе тӑрат. Чӗртсе тӑратни мар-ха ӗнтӗ. Вӗсен сассине манас мар тени, вӗсем ҫинчен астӑвӑма манас мар тенипе ҫыхӑннӑ пулӗ? Вӑл каллех ман Ҫеҫпӗл пек ҫыхӑннӑ. Чӑваш ачи сассуна пар. Сирӗн тата Ҫеҫпӗл Мишшипех тата йывӑр шухӑшсем текен йӗркесем пур. Ҫапла, пур йывӑр шухӑшсем. Ятлӑ вӑл он поэма вӑл ман, пысӑк поэма. Миҫе пайран тӑратчӗ хал ман хам та астумастӑп эп ӑна. Вӑл ман сас кӗнекене кӗнӗ. Сас кӗнекене уҫать вӑл ман. Эпӗ ҫак сас кӗнекине те ятарласа ӗнтӗ кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи сас суна пар. Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш ачине сӑввинчен илнӗ йӗркесемпе пуҫарса янӑ. Сирӗн тата халь каларӑмӑр тепӗр кӗнеке пӗлтӗр кӑна пичетленсе тухнӑ. Ҫӑка ҫеҫки ҫурӑлсан проза кӗнеки тухнӑ. Проза патне мӗнле ҫитсе тухрӑр? Енчен е эсир тахҫанах прозӑпа та ӗҫленӗ, е курман-и? Ҫӗн Шупашкарта пирӗн писательсем кӗнеке кӑларса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнтан та унта пурӑнакансем хӑйсен япаласене ҫавӑнта пичетлеҫҫӗ. Вот ман вырӑсла ҫырнӑ прозӑсем ҫав кӗнекесенче тухнӑ. Виҫ-тӑватӑ кӗнекере тухнӑ вӗсем. Чӑвашла ҫырнисем ман пичетленсе тӑнӑ ӗнтӗ хамӑр журналсенче, хаҫатсенче. Уйрӑммӑн тухман вӗсем. Вот пӗлтӗр шутларӑм-шутларӑм та, пуҫтартӑм та, вара лайӑх кӗнекех пулса тухрӗ. Ҫӑка ҫеҫки ҫурӑлсан. Мӗншӗн ҫӑка ҫеҫки ҫурӑлсан? Ҫеҫпӗл ҫӗмӗрт ҫеҫки ҫурӑлсан та, ҫӗмӗрт ҫеҫки ҫурӑлсан. Юрӑ пур-ҫке-ха. Ҫӗмӗрт ҫеҫки ҫурӑлать ҫуркунне. Ҫӑка ҫурӑлать ҫулла. Пиҫсе ҫитет, хӗрарӑм чунӗ те ҫулла пиҫсе ҫитет. Вӑт вара ҫӑка ҫеҫки ҫурӑлать те, вара ҫав ҫӑка ҫеҫки ҫине пыл хурчӗсем вӗҫсе пыраҫҫӗ, пыл пухаҫҫӗ, хӑйсен ӗҫне тӑваҫҫӗ. Чей ӗҫесчӗ пылпала, тӗрлӗ ҫырласемпеле чей ӗҫесчӗ, пыл ҫиесчӗ, хамӑр тӑвансемпеле тесе юрлап-ҫке-ха эпӗ. Халах та юрлать ҫак юрра. Сӑмах май каласассӑн, ҫак юрӑ иккен вӑл эсир илемлетнӗ юрӑ. Тата сирӗн сӑвӑсемпе Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ виҫӗ сюита. Тӑваттӑ. Тӑваттӑ, каҫарӑр. Тӑватӑ сюита лартнӑ. Вӑл Асамат юррисем ятлӑ сюита 94-мӗш ҫулта кӑларнӑ вӗсем сцена ҫине. Шурӑ ҫӗмӗт ҫурӑлчӗ 99-мӗш ҫулта. Ӗмӗрет, ӗмӗрлетпӗр ӗмӗре тата ытти те. Вӑл Тӑваттӑмӗшӗ пурӑнас килни. Пурӑнас килни. А япӑхах мар пулӗ ҫын пек сирӗн сӑвӑсемпе, сирӗн юрӑсемпе сюита туса кӑларни. Ну, эпӗ Юрий Васильевича ҫав тери тав тӑватӑп, мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗрремӗш манӑн пӗрремӗш пултарулӑх каҫӗнче пулнӑ та курнӑ, итленӗ вӑл ман сӑвӑсене, юрӑсене. Вара мана каларӗ, Светлана, терӗ, сан сюита ҫырма та вӑхӑт ҫитнӗ, терӗ. Вӑл калани мана тиврӗ. Ҫӗмрен пек кӗрсе ларман чӗрене. Ага, терӗм. Юрий Васильевич хӑй мана ҫапла каланӑ пулсассӑн, ман ҫак ӗҫе тумаллах терӗм. Вара ҫырса карӑм ун валли ултӑ юрран тӑракан сюита. Тӳрех йышӑнчӗ. Унтан тепӗр пилӗк ҫул иртсессӗн ҫыртӑм тепӗр сюита. Тата тепӗр пилӗк ҫултан тата тепӗр сюита. Вот тӑваттӑна ҫитрӗ. Ӗнтӗ питӗ пысӑк тав Юрий Васильевича. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ман пӗрремӗшпе иккӗмӗш сюитине ҫичӗ ҫӗршывра кӑтартнӑ. Германи, Франци, Итали, Бельги, Египет, ну, ҫичӗ ҫӗршывра кӑтартнӑ. Эп уншӑн питӗ савӑнатӑп. Ман татах та ҫырас килет, татах та тӑвас килет тумалли ӗҫе, хам тума пултарнӑ ӗҫе. Мӗншӗн тесессӗн Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ академи ансамблӗ лартма тивӗҫнӗ пулсассӑн ман япаласем. Апла вӗсем хисепе тивӗҫлӗ. Тата сирӗн юрӑсемпе Мелодия фирма кӑларнӑ пластинка кӑларнӑ. Светлана Асамат юрлать ятлӑ пластинка. Аха, вӑл ман тӑвӑрӑн пӗрремӗш ҫулта тухрӗ Ленинградра. Вӑл каллех ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ пысӑк ҫӗнтерӳ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн республикӑра пластинка кӑларнӑ юрӑҫсем сахал. Иван Христофоров, Виталий Петров тата камччӗ-ха унта. Вот ман тухрӗ ӗнтӗ. Пирӗн Чӑваш радиопа телевидени хорӗ уйрӑм пластинка кӑларчӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ академи ансамблӗ уйрӑм пластинка кӑларчӗ ӗнтӗ. Пирӗн чӑваш композиторсен юррисене, хорпа юрламалли юрӑсене кӑларнӑ пластинкӑсем вӑл пире питӗ кирлӗ пулнӑ. Пластинкӑсене питӗ хӑвӑрт илсе пӗтереҫҫӗ. Илсе пӗтерчӗ халӑхра. Ман хамӑн икӗ кӑна, иккӗ кӑна эп пӗлнӗ пуласӑн нумайрах илсе юлнӑ пулӑттӑмччӗ, сисмесӗрех. Ну, ман каҫар тархасшӑн та. Унта ман ҫичӗ чӑваш халӑх юрри кӗтрӗм эпӗ. Мӗншӗн чӑваш халӑх юрри? Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра чӑваш халӑх юррисене питех юрламастӑмӑрччӗ эпир. Вот юрласа карӑн та вӗсене. Ман пластинкӑна ҫавсене кӗртни вӑл питӗ лайӑх пулчӗ. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш презентацине, ҫав юрӑсен презентацине эпӗ ирттертӗм Ульяновск облаҫӗнче. Вот чӑваш халӑх юрӑсемпе те унта хамӑн сӑвӑсемпе ҫырнӑ юрӑсемпе те, чӑваш поэчӗсен сӑввисемпе ҫырнӑ юрӑсене те пӗрремӗш хут мана Чӗмпӗре чӗнсе илнӗ ҫырса илсе халӑха кӑтартма. Ахальтен мар пулин те вӗсем мана унта рейтинг унта вӗсем ҫавӑн пек пулнӑ. Иван Яковлевич Яковлевӑн премине пӗрремӗш кама паратпӑр тесе ҫавӑн пек пӗлтерӳ янӑ. Вара Асамата тенӗ сасӑлав пекки пулнӑ та ӗнтӗ. Пекки мар, сасӑлав пулнӑ. Вара Светлана Асамата суйласа илнӗ. Вӑл маншӑн каллех те питӗ пысӑк явап пулчӗ. Вот Ҫеҫпӗл Мишши преми лауреачӗ пулни, Иван Яковлевич Яковлев преми лауреачӗ пулни. Тата Пушкӑртра мана виҫӗм ҫул тивӗҫтерчӗҫ Фатых Карим премине. Вӑл вӗт-ха явап. Хуть те мӗнле ят та, хоть те мӗнле преми те вӑл явап. Эс хӑв ҫине явап илетӗн. Татах та лайӑхрах ӗҫлеме, татах та лайӑх туса пыма хӑв суйланӑ ӗҫе. Эп вӗт-ха суйласа илнӗ ҫав ӗҫе. Сӑвӑ ҫырассине, юрӑ хывассине, юрлассине, кӗвелессине. Пӗрмаях-пӗрмаях халӑхпа пулассине, кунта пурӑнакан халӑхпа тата чӑваш тулашӗнче пурӑнакан халӑхсем патне кайса чӑваш халӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартасси, вӑл мӗнле пурӑнни ҫинчен пӗлтересси вӑл манӑн тӗллев пулнӑ, вӑл ман хальхи тӗллев те. Ахальтен мар эп тухса ҫӳретӗп. Унта та, кунта та ман пӗлтерес килет ытти халӑхсене эпир мӗнле халӑх пулнине. Вот Турцине катӑп, чӑвашла калаҫма тӑрӑшап турӑксемпе. Вот Тунисра пулса килтӗм. Тунисра та тӗлӗнсе хытса каймалла. Чӑваш сӑмахӗсем пур. Вӗсемпе калаҫса пыра, калаҫап, калаҫса кӗрсе катӑп та каллех мана савӑнтарать. Эпир пӗр-пӗрне кӑшт та пулин ӑнланни. Ну, унта ӗнтӗ араб сӑмахӗсем чӑваш чӗлхине кӗни хӑйӗнче ҫавӑнпа пулӗ пӗр пек сӑмахсем пирӗн юлнӑ. Тата сирӗн сӑвӑсене, хӑвӑрӑн юрӑсене, хӑвӑр кӗвӗленӗ юрӑсене пӑхсан та вӗт-ха вӗсем темле чӑваш халӑх кӗвви пекрех янраҫҫӗ сирӗн. Эпӗ питӗ савӑнатӑп ӗнтӗ. Юрӑҫсем юрласа яраҫҫӗ те ман юрӑсене. Вӗсем халӑх юрри пекех пулса каҫҫӗ. Ну, каласа кӑтартмаллисем паллах нумай. Эфир вӑхӑчӗ сахал. Вот ҫав чӑваш халӑх юрри тенӗрен ӗнтӗ ой, ярӑ пулса, я тухса вӗҫеми. Вот ҫав юрран те ӑна чӑваш халӑх юрри пек юрлаҫҫӗ унтан. Ну вот эпӗ юрласа янӑ чӑваш халӑх юррисене, халӑх манса кайнӑ юрӑсене халӑх тепӗр хут юрласа яни мана вӑл питӗ савӑнтарать. Тата мӗншӗн вӗсене питӗ лайӑх юрласа ячӗҫ? Мӗншӗн тесен Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ чухне, ӗҫленӗ чухне унта мана ӗнтӗ студентсемпе ӗҫлеттерчӗҫ. Ятарласа ӗнтӗ уроксем ирттерсе, чӑваш халӑх юрӑсене вӗрентсе вӗсене мӗне пӗлтереҫҫӗ, мӗне пӗлтереҫҫӗ чӑваш халӑх юррисем, мӗнле ҫав кӗвӗ, кӗвӗ мӗнле ҫыхланса пырать вӑл сӑмахпа кӗвӗн туслӑхӗ ҫинчен. Вот нумай калаҫҫӗ студентсемпе. Кайран вара вӗсем эпӗ вӗрентнӗ юрӑсене хӑйсем тухса кайнӑ унта-кунта вырнаҫнӑ вӗсем ӗҫлеме. Вара вӗсем ҫав юрӑсене вӗрентнӗ хӑйсен ачисене, ну, хӑйсен ачисене шкулта вӗренекенсене ӗнтӗ ҫав пек каламалла пулать те. Вара эп халь нумай-нумай юрӑсене илтетӗп, ҫав юрӑсене, пластинка юрӑсене те, эп ытти юрӑсене те, хамӑн юрӑсене те илтетӗп вӗсен репертуарӗнче. Тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем юрлаҫҫӗ те вара питӗ савӑнатӑп. Тав тӑватӑп пурне те ҫавӑншӑн. Итлесе пӑхар-и сирӗн пӗр-икӗ юррине? Хаваспах. Асилесем манна, савӑн пӗр кана. Асилесем манна, савӑн пӗр кана. Тар-ти-ти-ти-ти-ру-ти-там, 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 тару-ти-ти-ти-ру-ти-там. Апла пулсассӑн, Светлана Васильевна, хӑвӑр килнипе усӑ курса шӑрантарса ярсамӑр хӑвӑрӑн юратнӑ тейӗпӗр е ытларах килӗштернӗ сӑввине-и? Ой, пурне те килӗштерет те. Эп халь кунта пӑхса каласа ларкаларӑм та, ак ҫак каятчӗ пуль терӗм, тен каять. Ӗмӗрлетпӗр ӗмӗре атте-анне пилӗпе. Атте-анне сӑмахӗнчен тухас марччӗ. Атте-анне ырӑ ятне ярас марччӗ. Атте-анне чӗлхи, атте-анне сӑмахӗ пулинччӗ чи пехетлӗ, чи тутлӑ чун апачӗ. Тав сире. Тавтапуҫ, Светлана Васильевна. Халь пӑхса итлесе ларатӑп та сирӗн хӑвӑрӑн та, сирӗн лирика геройсем, сирӗн персонажсем те ҫав тери иккен оптимистлӑ, мал шухӑшлӑ, мал ӗмӗтлӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа та сире те маллӑ пултарулӑхра та ӑнӑҫу сунатӑп тата ҫӗнӗ-ҫӗнӗ сӑвӑсем, ҫӗнӗ юрӑсем ҫырӑнччӑр, пире чӑваш халӑхне савӑнтарсах тӑрӑр хӑвӑр сӑвӑсемпе тата юрӑсемпе. Эпӗ вара сире аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Ульяновск облаҫӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ деятелӗ Светлана Васильевна Асамат пулчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.